Public Voice TV, Zoland Voice TV, Awareness Program. Thulu, makai hoih le numei manpha. Laigelh Meila, thugen keimah MC Khaipu. Sagaing Division khua, Kanbalu khua huam, Pianzi khua mipi kikhopna mun khat ah April 11, 2003, SAC in galvanleng tawh bomkhia in mipi 160 le val si in tampi liam hi. A zani mah in Cinset Webalu khua sungah vanleng tawh bom li vei kikhiat hi. Mipi kua si in tampi liam hi. Nungkum October kha in Kachin gam a tua mah bangin bom kikhia in mipi 50 val sih khatin si hi. Gal kikapna hi loin mipi omna mun tektek thei pipi in vanleng hawlte in a sep uh hi mawk hi. Hih thupiangte in i ngaihsut ding thu tampi hong pia ka sa hi. Bulu galkap khutzatte in mipite thatin inn le lote hal pahpah uh pen pilna nei lo, nei mel lo in a kisawl bangbang a sem lel uh hi kha dingin cin ngaihsutna a nei kiom hi. Hih mipil misiamte hangin gam sungah dahna lianpi piang hi. Leitung laizangah a maizumhuai pen gam khat kisuak hi. Leitung bup in mihaite amau le amau a lom a lomin kithat ci-in hong lipkhap mahmah ding uh hi. Silh le ten zong a nei lo gamlak mi barbarian-te za-in hong ngaihsun ding uh hi. Ei mahmah in i sinkhak hi kei leh hih bang gamtatte pen mihing taktak mah ahi uh hiam cih ding dinmun kitung hi. Pilna pen a hiam mahmah langni hiam timta tawh kibang na hi mawk hi. Itna nei lote khut sungah tung le leitung a siasak hiam khat na hi mawk hi. Hih mipil misiamte innsangah a kisintawm thei lo thukhualna, itna, veina, a manphatna lungsim puakziate a neih theihna dingin neutung panin a nu angsung mahmah pan tuate kipattah ding a thupi mahmah khat ahi hi. Nauluai a vei khutin leitung uk hi ci-in paucin om mah bangin hun saupi ading i gam i minam in i puah i zun kik ding pen tua nauluai a vei khut ahihna kilang semsem hi. Vanleng hawl mipilte in a nute kiang panin midangte it theihna le lainat theihnate na sinkha hi leu tu laitakin Myanmar gam sung a vanleng hanga dahna, kahna, haguainate tampi kiamtuam ding hi. Leitung bup huamin makai hoih le gamvai a kigen ciangin siksan belin a kinei pen Moses ahi hi. Moses bangin mipil in mi thupi khat a pianna thu i etsuk ciangin Pasian muangin a tei a hangsan mahmah numei a nu pattah siamna kilang mahmah hi. Migilote hangin a kisia khinsa i gam i minam sung cidam in a nim dildial kik theihna dingin kisapna tampi om dinga tua lak ah makai hoih neih ding a thupi penpen khat hong hi hi. Bang makai hoih a pian theihna dingin Moses te nuta bangin nu hoih le numei pilvang kisam masa leuleu hi. Mipite khitui luangsak loin mipite lungmuanna a pia mipil misiam a om theihna ding le thusia lasia khempeuh hong kantanpih ding makai hoih neih theihna dingin nute le numeite dinmun a thupi mahmah na hi mawk hi. Tua ahih manin minam picing i hih theihna dingin numeite, nute mahmah in tha hong san ding, a kuamah ciat in tha piak ding kisam mahmah hi.